Ministru Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, atualiza ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba planu harii Institutu Formasaun ba Komunikasaun Sosiál ho Multimédia. Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, segunda-feira semana ne'e, iha rezidénsia Farol, Dili, Ministru Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins da Costa Jerónimo hateten, governu halo ona peskiza kona-ba posibilidade harii Institutu Formasaun ba Komunikasaun Sosiál ho Multimédia. Kona-ba bainhira maka harii institutu formasaun ba komunikasaun sosiál ho multimédia. Entaun, ohin ha'u ko'alia ho Primeiru-Ministru, aprezenta relatóriu ho estudu ne'ebé mak iha, aprezenta ba Sua Exelénsia para atu haree, diskute uitoan kona-ba oinsá maka ninia progresu ba futuru tanba ita agora ko'alia kona-ba sustentabilidade. Sé mak atu sustenta futuru, futuru ekonomikamente ne'e iha dalan ka lae, bele ba moris ka lae, ita halo orsida ita tenke kuidadu. Entaun, ha'u aprezenta ne'e ba Sua Exelénsia, i entrega ba Sua Exelénsia ninia desizaun. Husu ha'u-nia opiniaun, ha'u dehan de'it ba nia katak ha'u estudu ne'e rasik ha'u hatete bainhira ne'e públiku, ha'u dehan katak problema ekonomikamente, sustentabilidade futuru, ho jere ida-ne'e presiza rekursu ne'ebé mak tenke buat di'ak, ne'e ita presiza fatin sira buat sira hotu, i to'o oras ne'e ita seidauk iha instalasaun sira. Ita iha sentru de formasaun, iha sin sentru de formasaun ba jornalista nian, SERFEC, maibé ita seidauk haree dook, ita tenke halo preparasaun, preparasaun, entaun presiza tempu. Ne'e maka Sua Exelénsia prontu, ha'u simu, i depois haree, i tenke fali follow up, mai fali diskusaun kle'an entaun, atu nune'e bele foti desizaun. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.